Ntawd na, ua tsaug neeb ua pib kiag ntag na. Yog neeb mog koj txiv neeb txiv yaig, hnub no peb vam vam koj lub dag lub zog, tuaj ntab neeb nthuav tsawv ntab neeb nthuav yaig kho peb niam. Cuaj txoj kab los mus nrog txhij os, yim txoj kev los koj mus nrog txhua. Tsim nyog ces peb kwv tij txiv tub twb yuav npaj ib qho me zoo ntsuag rau koj khawv, ib pas me zoo cawv los twb yuav muab rau koj saw thiab tsim nyog rub koj los rau saum rooj. Yog li cia li rub koj los rau saum rooj qhuav qhuav vam koj lub dag lub zog thub los rau koj zam lub txim pub. Kaj ntug tag kis xab theeb lwm hnub yog koj muaj chaw txib chaw hu ces, yog koj tsis muaj chaw txib chaw hu ces kuj sim cia li, yog koj muaj chaw txib chaw hu, koj vam tso peb tsoom kwv tij txiv tub peb txawj yam twg tuaj pab koj yam ntawd, ua koj txiv neeb txiv yaig tsaug nawb mog. Yog li ces tau mus ua tsaug tuaj saib neeb. Ua tsaug tus saib neeb. Ua tsaug neeb mog koj tus saib saib neeb tsaug mog. Ua tsaug koj tus txiv neeb, ua tsaug koj tus tuaj saib saib pab qav leej num thiab pab tuaj saib saib neeb es dab tsi ne, hnub no peb ho vam vam koj tus saib neeb tuaj pab saib neeb thiab ces ua koj tus saib saib neeb tsaug nawb mog ces hais zaj tus niag uas cov tuaj pab qav pab num kwv tij li ntawd. Ces ua tsaug nawb mog koj cov kwv tij sawv daws tuaj pab tuaj laig qav laig num thiab pab tuaj ua hauj lwm laig qav laig num ces ua nej sawv daws tsaug nawb mog. Kaj ntug tag kis xab theeb lwm hnub mog es txhob tu siab es, hais li txhob tu siab es tag kis peb txawj yam twg peb tuaj pab nej yam ntawd.